cyntaf I Harlech a wedyn bod o wedi adeiladu tŷ o'r Arthur y Bermo. A neu gofnod yn llyfr log yr ysgol ar yr 20fed o Hydref, one new scholar Harold Lowe admitted tonight, number on register 65. Oedd Harold yn siarad Cymraeg? Wel, oedd mae'n debyg, yn i'w, mi gaffau enni yn ochr Llandudno, mi smudodd y teulu Harlech oedd wedi sôn, a wedyn i'r Bermo. Wel, mi fydde Harlech a Bermo yn gymunedau Cymreig iawn y cyfnod yna, yn sicr mi fydde fe wedi siarad Cymraeg a dyna'r cofnod sydd bod o'n Rhageln yn y ddwy iaith. Ac yn ôl yr hyn rwy di darllen, oedd e'n berson penderfynol yn gadarn yn ei ffordd bron. Oedd yn meddwl, oedd o'n benderfynol iawn, a fel fysa o Sais yn dweud, didn't suffer fools, dwi'n meddwl, oedd gen i fod ddim amser I ryw falu awyr, oedd o'n reit benderfynol ac yn gwybod be oedd o isio ac yn mynd amdano fo. Mae yna gysylltiad lleol yn dal I fod, achos mi welwn ni o'r dderwen deulu yma, mi welwn ni Harold Godfrey. Gyda llaw Godfrey oedd o'n galw ei hun ar y Titanic. G. Law sydd lawr ar y rhestr. Achos oedden nhw'n meddwl bod o wedi marw am gyfnod, oherwydd bod I enw fo ddim lawr. Ond G. Law, dwi'n gwybod os na cangymeriad neu oedd o yn galw ei hun yn Godfrey, ond mae yna rhaid dweud na dyna oedd o'n galw ei hun ar gyfnodau gwahanol. Dyma I dad o, George Edward, a wedyn Harold Godfrey, fel y mae frodyr ei chwiorydd o. Arthur Frederick wedyn, eto a'i wraig yn cael nifer o blant, a Ada Florence yn fan hyn yn cael 2, y blentyn Michael Thomas, Cynthia Ray, a wedyn ei phlant hi, neu blentyn hi yn fan hyn, a wedyn dyma da ni dod lawr i'r gwylod fan hyn I Joshua Thomas, Logan Iwan a Rohan Michael. A mae Logan a Rohan yn ddisgyblion yn yr ysgol yma. Logan Iwan, mae'n bleser I gwrdd â ti. Wi ffili credu bod fi yn siarad gyda rhywun sy'n perthyn I Harold Lowe. Siwr ma hwnna'n teimlo? Dda iawn, achos oedd ei clywed oedd o'n dyn da. Ti wedi bod lawr i'r Titanic, beth oedd yn edrych fel? Wel, oedd fy llong ei hun yn edrych fel bod afonydd o rwd yn llifo I ffwrdd o'r llong. Oedd hi'n brydferth iawn, a mae dy fi rhywbeth fy surprise I ti. Reit, cyn mynd lawr I weld y Titanic nes I beintio'r gwpan yma, a wedyn nes I roi tu fas y siambr danddwr a'i hongian yn bag. Wedyn pan eithon ni lawr I waelod y môr, nath y pwysau wasgu'r gwpan yma reit lawr, a drach yma fe nawr. Mae hwn yn cool. Mae yn cool, yn dywe? Pa mor hyn nath o gymryd I ti fynd I lawr? Wel, I ddechrau ath 3 ohonon ni mewn I siambr danddwr, rhyw fath o submarine bach, a wnaethon ni wario 2 awr a hanner yn cwmpo I waelod y môr. Wedyn nath gymryd I 5 awr I fynd o gwmpas y Titanic, a 2 awr a hanner yn mynd nôl I fyny i'r top. 10 awr I gyd o'n I yn y llong danddwr yma. Logan Iwan, mae wedi bod yn hyfryd cwrdd â ti. Ti'n arwr, a Harold Lowe yn arwr fyd. Felly diolch. Croeso. Mae wedi bod yn 9 mlynedd ers I ni ymweld ag un o longau prydfertha'r byd, ac ar ôl clywed hanes Harold Lowe a Captain Smith, dwi'n awchu cael dysgu mwy am y Cymru a fuodd ynghlwm â'r dragedi. Felly, draw a fi I amgueddfa genedlaethol y glannau yn Abertawe. Dros y ganrif ddiwetha, mae stori'r Titanic wedi dal yn ychymyg miloedd ar filoedd o bobl. Ond I fi, ac I nifer fawr, stori'r bobl sy'n dal y sylw. Ar y llong, mi roedd yna dros 2,200 o bobl, rhyw 300 o ddosbarth cyntaf, 300 yn yr ail ddosbarth, ac 800 yn y trydydd dosbarth. Ond mi roedd yna hefyd 900 o bobl yn gweithio fel criw ar y Titanic. Trwy storiad eang o bobl, o'r clota yn y byd i'r cyfoethoca fel John Jake Bastard gwerth 30 miliwn bryd hynny. A dwi wedi dod fan hyn heddi I ddarganfod pwy oedd y Cymru oedd ar y Titanic a beth oedd I ffawd. Dwi wrthi'n darllen y Western Mail
dyddiad yw Ebrill yr 1912 a dwi newydd darganfod darn am y Cymru oedd ar y Titanic. Among the passengers on the Titanic were local people. It is impossible to give a complete list, but the following are believed to be among them. Mrs Meek, 89, o Heol Windsor, Penarth. Mr Leslie Williams, yn focsiwr proffesiynol o Tonypandy. Mr Dai Bowen, focsiwr proffesiynol o Treherbert. Roedd Owen Wilmore Samuel, 41 mlwydd oed, wedi rhoi'r gorau i waith yn siop yn Woca Abertawe Ben Evans mwyn ennill cyflog gwell fel steward saloon ar y Titanic. Ond ar restr teithwyr yr ail ddosbarth, dwi'n dod ar draws enw Robert Leision, y peiriannydd cloddio, yn fab i gyfreithiwr ac yn boblogaidd adre'n Sgeti Abertawe am fod yn gricedwr da. Ac yn y dosbarth cyntaf, William T. Stead, golygydd y cylchgrawn The Review of Reviews ar ymgyrchydd cymdeithasol. Wedi fabwysiadu gan Gymru wedi ddarlithio enwog yn Abertawe a Chaerdydd, roedd ei ar y llong yn dilyn gwahoddiad personol gan yr arlywydd William Howard Taft. Ni ddarganfyddwyd i gorff ac yn ôl y South Wales Echo, the greatest tragedy of all to Wales is the loss of William T. Stead. A wedyn Mr Albert Roberts, 26, yn ddyn tân, yn stoker ar y Titanic. Wy'n gwybod oedd y dynion oedd yn gweithio'r waelod y llong yn tablu glo Cymreig i mewn i'r ffwrn anferthol yma. Nhw'n gweithio'n 4 awr yn ei shorts, yn ei vest, a wedyn 8 awr bant a wedyn nôl i boethder ffwrnes y petai am 4 awr arall. Oedd hi'n waith caled a mae'n debyg na ddim un o ddynion tan y Titanic oroesi'r tragedy achos yn nhw yn gweithio'n galed tan yr eiliad ola yn trial cadw'r llong uwchben y dŵr. Mae'r rhestr yn ddiddiwedd. Dwi'n dod ar draws fyniad 80 o Gymru, ond anodd yw cadarnhau henwau a'i cenedlaetholdeb. Roedd nifer yn rhoi llety dros dro yn Southampton ar waith papur y White Star Line, a dwi'n gweld camgymeriadau diri yn yr erthygle, felly sdim cysondeb. 2 deithiwr arall oedd hefyd yn teithio ar y Titanic o 2 lôr o'r enw William John Rogers o fferm Ynys Mont Uchaf ger Glais a'i nai Evan Davies o Allwen ger Pontardawe. Nawr, di ni ddim yn gwybod pam maen nhw'n mynd draw i'r Amerig, efallai i chwilio am ei ffortiwn, ond un peth sydd yn sicr ar y 10 o Ebrill, y diwrnod pan nath Titanic adael Southampton, oedd William John Rogers i bod yn y cwrt am beidio cynnal i'w wraig. Ond, beth yn dod yr amser i sgwennu i'w ffrind cerdyn bost yn dweud just a line to show that I'm alive and kicking, going grand, it's a treat. Felly dwi am dysgu mwy am William John Rogers a'i nai, achos mae'r teulu yn dal i fyw yn yr Allwen, a dwi am gwrdd â'i wyres Jean Davies. O'n nhw'n byw mewn ffarm bach lawr yn Ynys Mont yn gwylod bwys Glais, yn Glais ac Lydach. A wedyn ni, oedd yr ffarm ddim yn talu ffordd, oedd dim wyoliaeth na, so oedd e'n gweithio rhan amser dan ddiar. Oedd Llywodraeth America nhw'n cynnig tir yn rhad, a wedyn ni, oedd eisiau wedyn ni wedi feddwl lan, wel, os dim wyoliaeth mynd in, mae the big American dream. Oedd pawb ar y llong na yn meddwl am bywyd newydd, llwyddiannus, ond oedd ddim llwyddiant i fod. Na. Felly bydde eich taid chi a'i nai Evan Davies wedi bod yn siarad Cymraeg ar y Titanic, bydde'r iaith wedi cael ei glywed ar y deciau? Siwr o fod, achos yna'r naeth y tyfiol, rhywbeth. Felly beth oedd y gobeithion? Neu mas i America a'r teulu ddilyn? Teulu ddilyn, achos oedd hi'n beichiog y fyngi. Gobeithio sy'n ots da chi bod fi'n gofyn, ond wedi darllen sawl erthygl yn dweud oedd William John Rogers i fod yn cwrt pan suddodd y Titanic am beidio cynnal i'w wraig. Ydy hwn yn wir? Chi'n gwybod unrhyw beth am y stori yma? Wel, so fi'n cofio dim sôn, ond so i'n meddwl yn hunan bod fe'n abandoning her.
Ond fi'n credu oedd e moyn wneud bywyd i'r teulu, yn bod. Yn anffodus, wnaethon nhw fyth arganfod y cyrff, na ddo? Na, dim sôn. Achos ond nhw'n siwfod yn steerage, a dim gobeith dyn nhw wedyn ni cael yn ar y llong, y lifeboats te. Treni wedyn ni, oedd dim cyflog da'r teulu. A wedyn ni, o'n nhw'n llwm ofnadw, o'n nhw wedi symud mas o'r ffarm. Felly gaethon nhw ddim byd o gronfa'r Titanic? Roedd Starline ddim yn atebol i roi compensation. So, yr unig gyflog oedd gyda nhw wedyn ni oedd elusen o'r papur newydd. So, nhw'n cael 12 swllt o'r wythnos gynnal y teulu. 60 pence a week gan nhw'n gael. A wedyn ni, amser o dad yn 40, oedd e'n benni. Oedd e digon hyn i mynd mas i weithio. Ond, ar Ebrill y 15fed eleni, mi fyddwch chi ar ben safle sydd o'r Titanic. Mae'n gobeithio ni. I gofio am... icebergs fydd y I siŵr bydd nhw'n cadw llygad mas. Ond mae'n siŵr bydd hwnna'n brofiad emosiynol iawn i chi. Wel, bydd yn emosiynol. Bydd. Mae bown o fod, achos yn gyda fi lot ar y llong a cysylltiad teuluol. A mae'r emosiwn o hyd. Bod hi'n ganrif ers marwolaeth William John ac na chwrddodd Jean erioed aeth at ci, mae'r emosiwn yn amlwg yn gryf iawn. Yn sicr, fe nath y dragedi yma rwygo miloedd ar filoedd o deuluodd ar wahân. Pan gyrraeddon ni uwchben safle'r Titanic, roedd y niwl yn gwmws fel mabau heddi, yn isel yn hongian uwchben y môr ac yn drwchus iawn. A nath e greu rhyw fath o wyrgylch biasol ac ysbrydol iawn. A nath e bara fel na drwy gydol yn amser i uwchben y safle. O, mae'n hala cryd i lawr yng nghefn i, jyst wrth feddwl am y peth hyd yn oed heddi. Mae straeon y Cymru a fi ar y Titanic yn llenwi papurau newyddion lleol y cyfnod, ond yr un sy'n dal yn sylw i yw'r un am WC Foley. Nawr, yn ystod gwasanaeth coffa i'r gŵr o Abertawe ac i Stewart y trydydd dosbarth, fe nath Ewythr Foley rhedeg i mewn gan weiddi bod i nau yn dal i fyw, bod e wedi llwyddo i gael ei blycio o'r dŵr hewllyd i mewn i gwch achub rhif 13. Ond dwi eisiau gwybod beth oedd hanes y ddau focsiwr o gymoedd De Cymru, Dai Bowen a Leslie Williams. Yn y dechreuad, oedd hyrwynwr o America, sef Frank Tennyson, wedi cysylltu â Charles Barnett, gohebydd papur bocsio, i anfon 2 Gymro allan dan cytundeb am blwyddyn. Oedd tipyn o cyffro yn America ar y pryd, oherwydd oedd traddodiad mawr gyda'r Cymru am bod y mor ddewr yn y sgwâr, felly o'n nhw'n edrych mlaen i gweld y fechgyn yma. A mae'n debyg oedd Leslie Williams wedi bocso'n arbennig o dda yn erbyn Joe Boca cyn pencampwr Prydain. So o'n nhw'n bentwm dros ben. Cyn eithio, oedd y Constitutional Club yn Treherbert wedi trefnu cyngerdd, smoking concert, mwyn wobrwyo Dai Bowen cyn bod e'n mynd a rhoi cas dillad newydd iddo. So oedd teimladau trwym yn y gymuned am y bechgyn yma. A pan glywon nhw bod y luxury line yma, y Titanic, yn mynd am y tro cynta, oedd tipyn o cyffro bod nhw'n mynd ar y llong yma. Mae'n debyg oedd gym ar y llong, state of the art, pethau nhw ddim yn gyfarwydd dda. So nhw'n edrych mlaen am fawr iawn. Ond bydde teithwyr y trydydd dosbarth ddim fel arfer yn cael defnyddio'r gampfa? Na, mae'n amlwg oherwydd bod nhw'n bocswyr yn mynd i America, o'n nhw'n cael rhyw fath o special treatment. Felly neu pam oedd y tocyn yn fwy drud? Eitha bosib. Wnaethon nhw fyth darganfod corff Dai Bowen, ond wnaethon nhw gyda chorff Leslie Williams yn dyfa? Do, a mae'n drist. Ffindon nhw i gorff,
A mae disgrifiad o dillad o dyfa, chymod, cot fawr werdd, siawt, glas tywyll, surge, Cris coch, sgarff ac yn ymlaen. Smart hyd yn oed. Smart, Yn y sydyn smart dosbarth. iawn. Ie. Ond mae'n drist, ar ôl ffindo ei gorff, oedd y teulu'n gobeithio fysa'r gorff yn dod gatre. Ond cysylltiad nes a berid at si. Mae'n drist i feddwl mae'n rhif o dde bellach. Yn dyfa 14? Wel, 14, un o'r rhai cyntaf i cael ei darganfod. Ond tipyn o dristwch am bod nhw ddim wedi cael ei gorffen nôl yn y rhondda. Oedden ni'n gwybod unrhyw beth am y teulu heddi? Na, ond yn ôl beth o'n deall, mae peth o'r teulu yn dal i fod yn ardal Llanelli. Felly bydd hi'n diddorol iawn i glywed beth dyn nhw i weid. Bant a fi felly i gwrdd â thylwyth y glôr a'r bocsiwr Dau Bywen yng nglofa yng Nghymoedd De Cymru. Mae Mel Rhys i hyn a'i yn cofio'r teulu a'i ddyddiau fel plentyn yn Treherbert. Mel Rhys, how are you? I'm very well, thank you. Lovely to meet you. And you? So you're a relation to David Bowen and a great nephew, am I right? Yes, that's right. What's the connection then? He's my great uncle because my father's mother was his sister, and that's the connection. But in the Chicago Tribune it said that your grandmother was on board the ship. No, I'm afraid that wasn't true. That wasn't true. So what do you remember from your family? I did visit them in Treherbert and Tonypandy. I went there with my parents as a young lad. This particular house, if I remember, if it is in the same area, was situated underneath a bridge that spanned or crossed the road, the main road into or through Treherbert into Treherbert. Was it spoken about when you were growing up? No, very well, hardly anything. So what do you know about Dau Bowen, the collier and the boxer? I should imagine that the type of work that they were doing in the mining industries and where it was a hard life. So therefore, their ability to use that strength in the ring or whatever it was a benefit to them. You found a letter, haven't you, that Dau Bowen wrote to his mother? This is the last letter dated the 11th of April 1912. David Bowen sent to his mother, "My dear mother, I am just writing you a few lines before I go sick. This is a lovely boat. She is very near, so big as Treherbert. The food we get here is very good, but not so good as your dear mother at home. I hope you will excuse the pencil, I have no ink. So cheer up now, mother, and don't vex. I think I will draw near to an end now. All my best, love, David John." Oh, sounds as if he was very close to his family. Yes, it seems so, isn't it? And how do you feel reading that out? Well, it's quite emotional because, you know, when you think that he has lost his life the way it has, and he was a young man, potentially a good future in front of him, and it's just gone. Ar ôl siarad a perthnasau rhai a fi farw ar y Titanic, dwi ffili help meddwl heddi os mae cas llyder Leslie Williams neu Dau Bowen welys sy'n yn gorwedd ar waelod y môr. Ai William John Rogers oedd yn berchen ar yr esgid na welys i? Bedwaredd ar 10 o Ebrill 1912, roedd hi'n noson dawel gyda gawyr glir a ser uwchben. Ond oerodd y tywydd. Hyn, roedd Capten Smith a phawb yn hapus. Hon oedd y llawn orau yn y byd. Oedd y Titanic wedi derbyn sawl rhybydd bod na rew o gwmpas. Drwy ryw flerwch yn y cyfathrebu, oedd y neges ddim wedi cael yn ddigon cry o'r stafell radio i'r swyddogion ar y bridge. Dafydd yn oedd yno, oedden nhw hefyd dan bwysau o gyfeiriad J. Bruce Ismay, y perchenog. Wrth gwrs, oedd o'n meddwl am yr headlines yn y papurau yn y dyddiau ar ôl cyrraedd
Titanic makes record passage fel enghraifft. Os yna hynny werth dipyn o arian i ddenu teithwyr yn meddwl bod honna y llong orau yn y byd. Felly oedd yr cyfan yn dechrau dod at ei gilydd fel cymysgedd o amgylchiadau. Rhai ohonyn nhw'n bethau bychan iawn, oedd i gyd yn arwain at drychineb anferth. Ac am 20 munud i 12, fe drawodd gwaelod y Titanic fynydd iâ. Mae rhaid i ni gofio bod y bobl yma'n hyderus iawn bod y Titanic yn unsinkable neu'n non-sinkable. Dyn nhw ddim yn credu bod yn bosib suddo'r Titanic. Yr un person wedi dweud bydde Duw ddim hyd yn oed yn gallu suddo'r Titanic. Cymrodd i 2 awr a 20 munud iddi suddo, ac wrth i'r llong o gwyddo'n fwy, dechreuodd bawb weddio. Roedden nhw'n gwybod nad oedd digon o fadau i achub pawb. Allai ddim dychmygu siwt yn y byd oedd y stiwardiaid yn gallu dewis a dethol pwydd yn mynd ar y llongau achub, pwydd yn byw, pwydd yn marw. Fan hyn nath bobl frwydro am ei bywyd, frwydro i gyrraedd y llongau achub. Un oedd yn gorfod dewis a dethol pwy oedd yn cael mewn i'r badau achub a chael trefn ar y deciau oedd Harold Lowe. Yn ôl y sôn, oedd Ismay perchenog y llong yn trial trefnu pethau wrth y llongau achub a nath Lowe ddweithio fe. Newn ni gyd boddi os yn ni'n neud y ffordd i t-shirt. Yn union a hefyd y penderfyniad mae'n debyg wedyn ar ôl y cwch suddo. Maen nhw'n deud neu brofiad o ar y cychod bach yn yr ardal yma ar y fawddach a gymaid Ceredigion ddaru alluogi fo i fynd yn ôl ond oedd o ddigon doeth i aros achos oedd o'n gwybod tasau fod yn ôl yn syth pas nhw gyd wedi cael ei boddi mi ddaren nhw aros, mynd yn ôl ac achub rhai yn dod ar y noson ond wedyn hefyd yn ddigon o forwr mewn cochod bach i ddod â 2 neu 3 o'r badau achub eraill at ei gilydd a'i clymu nhw hefo'i gilydd a dal nhw hefo'i gilydd nes gyffon ei achub ar y carpeithio ar ei oriau'n diwedd arall. Fe ddath e'n arwr yn dod? Wel, sicr do, mi oedd o'n arwr. Dwi'n meddwl falle bod nhw wedi trio wneud o'n dipyn o fwch dihangol hefyd a deud y gwir ar adegau. Mae yna sôn, felly, mi ddaren nhw gyhyddo fo o fod yn feddw ar y noson yn yr ymchwiliad, ac mi oedd hynny wedi gyndduriogi fo, mae'n debyg, achos mi oedd i dad o, mae'n debyg, yn hoffi llymad, ac mae oedd o fel plentyn wedi tyfu fyny efo hyn, mi oedd Harold Lowe yn lwyr ymwysodwr, ac mi ddaru yr ffaith bod yn cael ei gyhyddo o hoffi y ddiod, i gyndduriogi fo yn yr ymchwiliad, mae'n debyg. Harold Lowe, fel wedodd un wraig yn y papur fan hyn am y gŵr 80 mlwydd oed. Mr Lowe's manly bearing gave us confidence. He seems to personify the best traditions of British seamen. Fe oedd yr unig ddyn i fynd nôl mewn llong achub i weld os oedd yna bobl ar ôl yn y dŵr. Un arall a stryglodd gydag eogrwydd o oroesi dras y dyn noson honno, y Cymro Thomas William Jones o Ynys Môn. Nawr, mi roedd e'n forwr ar y Titanic a fe oedd yn gyfrifol am long achub rhif 10. A mae'r llythyr yma o un o'r gwragedd a chibodd e'n testament i'w ddewrder. I feel I must write and tell you how splendidly you took charge of our boat on the fatal night. The dreadful regret I shall always have, and I know you share with me, is that we ought to have gone back to see whom we could pick up. But if you remember, there was only an American lady, my cousin, self, and you who wanted to return. I could not hear the discussion very clearly as I was at the tiller, but everyone forward and the 3 men refused. But I shall always remember your words. Ladies,
If any of us are saved, remember, I wanted to go back. I would rather drown with them than leave them. You did all you could, and being my own countryman, I wanted to tell you this. Yours very truly, Gladys Cherry. Yn ystod oriau man y 15fed o Ebrill 1912, mi roedd yna ddau i ddyn radio, Harold Bride a Jack Phillips wrthi'n brysur yn danfon negeseuon allan i'r byd oddi ar y Titanic yn gofyn am gymorth. Yn ôl y sôn, nath neb heblaw am y Carpathiau ac un dyn arall glywed eu criau. A lle roedd y dyn am byw? Wel fan hyn, yng Nghoedion. Collodd Artie Moore mab perchenog y belyn i gos mewn damwen pan yn fachgen, ac yn 10 oed fe ddechreuodd I ddiddordeb mewn peirianneg, ac fe ddaeth yn boblogaidd yn yr ardal am fod yn gymeriad hoffus llawn bywyd. Yn ŵr ifanc fe greodd injan stêm ac fe ddysgodd ei hun I ddarlledu ar y radio. Dychmygwch Artie Moore yn eistedd fan hyn yn y felyn wrth y ddesg yma yn 20 mlwydd oed ac yn beiriannydd amatur cofiwch, yn dysgu mwy am ei injan stêm, am y radio oedd e wedi greu, a hefyd am y system newydd o gyfathrebu heb wifrau, sef cod Morse, ac yn sydyn yn derbyn y neges anghredadwy yma o'r Titanic. Oedd ddim yn bosib gyrru neges llais ar y pryd, ond oedden nhw wedi penderfynu ar ffurf oedd mor hawdd a bosib I ddeall a'i glywed. Yr un gwreiddiol oedd CQD, o CQ yn dod o security, o'n eiria Ffrengig yn hyn, a yr D yn cael ei ychwanegu fel distress. Mae hwnnw'n batrwm eitha hawdd I nabod mewn Morse code. A wedyn, beth o'n ei un SOS sydd yn haws eto I nabod, 3 dot, 3 dash a 3 dot. Ac oedd nhw yn neidio allan o'r gwifrau neu o'r headphones na'n debyg. Oedd Artie Moore sy'n fod mor rwystredig yn gryndo ar y negeseuon yna. Wedi'r cyfan oedd ei ffili wneud dim byd am y peth. Felly fe a draw at yr heddlu lleol a dweud bod y Titanic yn suddo. Ond oedd neb yn ei gredu wrth gwrs oedd y Titanic ddim fod I suddo, ond deudydd yn hwyrach fe gath y newyddion ei gadarnhau. Nawr, ar y pryd, oedd negeseuon heb wifrau ddim wedi teithio mwy na 2,000 o filltiroedd, ond fe nath radio Artie Moore bigo lan y negeseuon 2,000 o filltiroedd I ffwrdd o'r Titanic. A beth ddigwyddodd i'r gŵr o goedion? Wel, fe nath Mr Marconi creo'r y radio wahodd Artie yn bersonol I Lunden I gwrdd ag e. Fe gath e swydd gyda'r cwmni a wedyn fe ath Artie mlaen I wneud ei ffortiwn. Nid yn unig pobl coedion oedd yn gwrthod credu'r newyddion fod Titanic yn suddo. Yn ôl tarian y gweithwyr, ddoi ddi llun daeth y newydd i'r wlad hon fod Titanic y llawn fwyaf yn y byd yn suddo. Darlunid hi fel tref symudol neu ynys y nofio, ac yr oedd ei hysblander yn tynnu sylw pawb. Nos Sul daeth hi wrth darawiad a mynydd o Ia, pan anagysau at New York. Ond daeth amryw o agerlongau eraill I roddi ymwared uniongyrchol yn ei plith, y Carpathian, a'r fwrdd pa un y dodwyd yr rhan fwyaf o'r teithwyr. Codwyd y gweddill i'r agerlong Parisian, ni chollwyd un bywyd. Y newydd diweddaraf ydyw bod y Titanic yn suddo a'i bod yn cael ei chludo I Cape Town. Ond wrth gwrs, gwahanol iawn oedd y gwirionedd. Roedd y byd mewn galar, roedd Titanic wedi suddo. Mae'r iddo personol weles I ar waelod y môr yn atgof emosiynol iawn o un o ddigwyddiadau mwyaf trychinebus y ganrif ddiwethaf. Danfonwyd 2 llong gan gynnwys y Bennett allan I chwilio am gyrff. Marwodd dros 500,
ond dros 300 yn unig gath I ddarganfod. Dewiswyd Halifax yn Nova Scotia I gladdu'r meirw oherwydd agosatwyd y porthladd I fan gorffwys Titanic, a Capten Richard Roberts o Ynys Môn, Tetci Roger Pierce, hwyliodd draw I Ganada ar long breifet John Jacob Astor mwyn gallu adnabod corff I gyflogwr, a daeth yn ôl I Gymru gyda'r rhestr swyddogol y meirw. Record of bodies and effects, passengers and the crew of the SS Titanic that were recovered by the cable steam and the K. Bennett, including bodies buried at sea and bodies delivered at morgue in Halifax, Nova Scotia. Os na unrhyw rifau dylen ni bod yn edrych mas am? Wel, oes ti'n mynd I rhif 124, male, estimated age 50, light hair and moustache, clothing, blue serge suit, blue handkerchief, gold watch, cufflinks, gold with diamond, £225 in English notes, $2,440, £5 in gold, 7 shillings in silver, 5 10-franc pieces, gold pencil, and a pocketbook, first class, named John Jacob Astor. Gyda statws mor bwysig yn ystod y cyfnod na, a dyma fe, John Jacob Astor, rhif 124, islaw, 123, steward, syrfod o'r trydydd dosbarth. Ar ddiwedd y dydd oedd statws ddim yn bwysig ar y noson na? Wel, dwi wedi ffeindio rhif 14, male, estimated age 28, fair hair, clothing, green overcoat, blue serge suit, red striped shirt and 2 scarves, ac enw Leslie Williams, professional boxer o 59 Primrose Street, ac mae'n deud Tonypandy, ond dwi'n siŵr mae'n Tonypandy, ie. Oh! Robert Leision o Abertawe. O ie? Waw. 108. Yn bib ar hi gymryd oed, hair dark. A ddim mas I gwrdd ei frawd ar y busnes. Second class. Waw. Dwi wedi bod yn darllen lot am ei bywyd felly mae hwn yn golygu lot I fi. Yn trist uffernol hefyd, dwi wedi weld yma rhif 4, male, estimated age 2, 2 heb. Dwy fryd oed. Efo'r dillad babi. Fi'n fam mes ar y fod wedi gwisgo fe'n gynnes. Grey coat with fur and collar and cuffs. No marks whatsoever. Mae jyst mor drist I feddwl pwy oedd y bachgen yma lle oedd e'n mynd. Oedd y teulu'n gobeithio ar fywyd newydd yn yr Amerig. Mae jyst yn... Mae'n trist iawn, mae'n rhai o'r pethau fel probably third class oherwydd sgidiau rhad, neu pethau fel. Ti jyst ffili help meddwl beth eithon nhw drwyddo ar y noson na. Sort of yn erchill, mae jyst... Mae straeon y Cymru wedi chwarae rhan allweddol yn y dragedi yma, ond be bynnag oedd ei cenedlaetholdeb a'i dosbarth yr un oedd ei ffawd. Mae Titanic bellach wedi bod yn gorwedd ar waelod môr yr Iwerydd yn dawel ac yn heddychlon ers canrif. Dal I fod yr un mor adidog a phan adawodd I Southampton ar Ebrill y 10fed 1912. Mae bod yno yn ei safle gorffwys fel bod ar ochr dywyll y lleiad yn arallfydol bron, ond un peth sy yn sicr, sdim llawer amser ar ôl gyda'r Titanic. Mae byd natur yn ei erydu. Maen nhw'n dweud mai dim ond 15 mlynedd sy ar ôl gyda hi, ond I fi, bydd I ysblander a'i ffrydferthwch hi yn dal I fyw yn fy ngho. Mae wedi bod yn fraint ac yn anrhydedd cael ail ymweld â Titanic a chael dysgu mwy am y Cymru a fi ynghlwm â'r dragedi anferthol yma.